chodź z tej strony. Jestem zmęczony. Nie jedz tego. To nic złego. Co się stało? Zjadłem mało. Złapię cię. Jaskinia! O nie! Zdyszymy się. Kto zbudził mnie? Co robić mam? Potwór jest tam. Wielki błąd. Pójdę stąd. Życie swe cenię. Ojej, korzenie. Jagoda. Super przygoda. Oj, znowu wrócę do potwora. Na obiad pora. Zmiana jedzenia? Bez znaczenia. Uratuję go. A to co? Wyjście jest tam. Nie uda się wam. Zagrodził drogę. Ruszyć się nie mogę. Nadciąga kichanie. Szybkie odbijanie. A teraz uciekamy. Zjeść się nie damy. Dopadnę was. Wciąż goni nas. Pióro mamy. Szybko kichamy. Ustawię się. A psik! Nie ma mnie. Jakoś się udało. Zjedz to śmiało. Czerwone pomagają. Z powrotem zmieniają. Obiad z was zrobię. Jagodę zjedz sobie. Do basenu skoczę tego lata. Woda lodowata, zimna nie do wiary. Pod kocyk, bo mam ciary. O, temperatura za niska. Już cieplejsza woda tryska. Babci nie trzeba nagabywać. Można popływać. Pogoda gorąca. Woda jak wrząca. Zaraz się ugotujemy. Nawet chlapiąc nie stygniemy. Temperatura w dół, ochłodzimy się tu. Halo, halo, tato. Mamy lato, ale mrozić nie można. Ja jestem ostrożna. Wypożyczę dźwig i problem zniknie w mig. Stawię baterię, basen podzielę na zimną i ciepłą część. I już mamy z powrotem chęć. A to co? Pogoda zrobiła psikus. Okay. Zapraszamy do naszej wody. Ale ciepło i wygody. Tak się zagapiłem, że w lód się zmieniłem. Rety, rety, mój lew maleńki. Wszyscy suszarki do ręki. Uff, od razu lepiej się czuję, gdy już nie morsuję. Biegniemy za bagażami. Wiatr miota naszymi rzeczami. Pęd jest tak dziki, ubrania lecą do Afryki. Co tu zrobić? Co zaradzić? Do sklepu mogę ich wprowadzić. Zapraszam, zapraszam. Najlepsze ubranie i wprost do walizki pakowanie. Oho, to lecimy za granicę. A ja już płacę. Brakuje mi pieniędzy. Wybawię cię z nędzy. Ale sam nie mam kasy. Proszę, bilet pierwszej klasy. O, użyję tej monety. Ale to nie VIP bilety. W samolocie dziób i trzoda i do tego kapie woda. Ale straszny tutaj upał. Wsiadaj, lewku, co będziesz tak człapał? Dobrze mieć przyjaciół wielu. Dojechałem do hotelu. Nadal nie mam ani grosza przy sobie. Oto ja, milioner świnka we własnej osobie. Ostatni klucz jest mój, wygrałem. O nie, po co innym pieniądze rozdałem? Nie martw się, lewku, ja ci pomogę. Królewski apartament ci dać mogę. Nigdy nie dostałem takiego wiktu i opierunku. A, jest tu pająk! A, ratunku! Pora umyć zęby troszeczkę. Najpierw pasta na szczoteczkę. Drogie ząbki zaczynamy. Szur, szur, o uśmiech dbamy. Pięknie błyszczą takie białe. Super świeży oddech mam. Ja
ja ten smrodek dobrze znam. Lepiej umyj język też. Tam też bakterie żyją, wiesz? Te łobuzy szans nie mają. Przed szczoteczką uciekają. Włosy szczotki w zęby brały, jakby wcale się nie bały. Chodź tu, sobie poskaczemy. Może któregoś zęba zepsujemy. Mam dla ciebie coś lepszego. Jak ja mam używać tego? Pasty tu nałożę sobie. Tym się tylko język skrobię. W dół i w górę spróbuj sam. Ja już tym bakteriom dam. Najpierw uciec spróbowały, jednak szans nie miały. Czemu się uwzięłeś tak? Wreszcie złych bakterii na mym języku brak. Zakręcę wodę i zrobię mały test. Czy mój oddech świeży jest? Ojej, nie rusza się. Bardzo miło poznać cię. Czas zająć się tym arbuzem. Co tam wystaje na górze? Z wielkich, kolorowych bloków ustawię tu kilka schodków. Zamiast w górę chodzę w koło. Nie wygląda to wesoło. Kopanie tuneli ma swoje uroki. Oj, wjechałem w czyjeś bloki. Witaj, lwie, spójrz tam do góry. Coś wystaje z tamtej dziury. Zaraz to przez sapką chwycę. O, złapałem gąsienicę. Spróbuj szybko ją zatrzymać, nim arbuza zacznie wcinać. Uda nam się dzięki linie. Teraz już się nam nie wywinie. Spokój. Coś się trzęsie, o nie! Myśli, że jest w swym kokonie. Ruch nożyczki jeszcze chwila. O, zmieniła się w motyla. Teraz wylecieć stąd nie może. Mam pomysł, który wnet pomoże. Jej! Z tym się stanie wiertłolotem i upora się z kłopotem. Tak, udało się, hurra! To kolejny sukces pomocnego lwa. Mamo, bym pluszaka chciał. Tylko mój by wygląd taki miał. Bardzo lubię wszelkie szycie. Wyjdzie pewnie znakomicie. Materiały połączone. Proszę bardzo, już skończone. Wyszedł mamie doskonały. Zaraz zrobię mu żart mały. Wpierw na szafę wejdę sobie i kukiełkę z niego zrobię. A, on żyje, boję się. Ale cię nabrałam, lwie. A, on naprawdę żyje. Wasza mama dobrze szyje. Taki ładny dzień dziś mamy. Widzę tutaj coś smacznego. Chyba coś się dzieje złego. Wypełnienie wylatuje, jak latawiec odlatuje. Zdejmę cię, coś wymyślimy. Wiem już, czym cię wypełnimy. Trochę piasku ci dołożę, znów będziesz w dobrym humorze. To ostatnia łopatka, ale mięśnie jak klatka. Zobaczymy, jak smakuje. Nikt się przez to nie przekłuje. Czas na spacer i skupuj wszędzie. Czy masz dla mnie dziś żołędzie? Jesteś najlepszy, mój drogi lwie. Żołędzie do dziupli zaniosę cię. Wszystkie drzewa do wyrwania. Hej, to wiewiórki dom do spania. Wow. Nie obchodzi mnie twe zdanie. Przyjaciele, przybywajcie. I tę pracę zatrzymajcie. Lećcie do mnie jak najprędzej. Pomoc mi potrzebna będzie. Co się dzieje, młody lwie? On maszyną drzewa rwie. Ciuchcia zaraz go zatrzyma. Nie pomoże mu maszyna. Czas zakończyć wyrywanie i o drzewo przepychanie. Chociaż wcale tego nie chcę. W walkę włożę całe serce. Hej, zepsułeś mą maszynę! Bo chciałeś wyrwać tę roślinę. Odejdź stąd i już nie wracaj. Czeka nas z drzewami praca. Już podstawiam te wagony, by park znowu był zielony. Ręce transformera szybko działają. Drzewa do ziemi wracają. Teraz, gdy w domu spokój panuje, schrupie żołędzia tak pysznie smakuje. Diabelski młyn to jest, który pnie się po same chmury. Piękne widoki pokaż mi. Czy ten klucz otworzy drzwi? Przekręć mocno i otwórz je. Ale widok, o jacie! O, patrz, jeszcze jeden klucz tam. Podnieś mnie, nie dosięgnę sam. Fioletowy kluczyk mamy. Na nas pora, to zmykamy. Taki zrobimy mini myk, że najpierw podam tobie kluczyk.
potem ty podasz mi? Oj, potworek jest bardzo zły. By zamienić się stronami, poślizgnę się między nogami. Kluczyk włożony w te drzwi teraz, drzwi tęczowe otwiera. Jak po tych schodach wejdziemy, to fioletowy pokój znajdziemy. Fioletowymi kolorami? Chodzimy do góry nogami? Idziemy do góry czy w dół? Coś dziwny jest ten pokój. Teraz na głowę potwora spadamy. Ja już chcę wracać do domu, mamy. Mam już klucz z powrotem. Zaraz was stąd zmiotę. O nie, co my teraz zrobimy? Może ten zamek palcem otworzymy? To była szalona podróż. Ale nie wychodźmy z wagonika już. Jaki dzisiaj piękny dzień. Hej, Lewku, ścigaj się ze mną, nie bądź leń. Stoimy na linii gotowi na start. To prawdziwy wyścig, a nie żart. Haha, Lewku, patrz, już cię wyprzedziłem. Muszę znaleźć w sobie prędkość i siłę. Wiem, co mi pomóc zdoła. Dwa dodatkowe koła. Ten wyścig to nie igraszki, a ja dziś nie odniosę porażki. Ha, mam pomysł nowy, jeszcze dwa i mam pojazd sześciokołowy. Lewku, nie dogonisz mnie? O nie, nie, jeszcze dogonię cię. Zdziwisz się jeszcze, kolego, jak mnie zobaczysz na mecie pierwszego. I mi nie straszna żadna górka. Patrz, jak przegonię szczurka. Mnie też nie straszne są góry. Patrz, jak jestem u góry. Dodam napęd odrzutowy w mig i w końcu wygram ten wyścig. Patrz, jak maluch próbuje. Na rowerku pedałuje. Jestem najszybszy na świecie. Hej, nie zapomnij o mnie. Patrz, jak jadę z górki. Z górki na pazurki. Bateria rozładowana, pojazd bez dechu. Ej, dokąd lecisz, maluchu? Jej, wygrałem, wygrałem. Pora na obiad, bo zgłodniałem.